Hi Pointers, pernah nggak sih lagi santai-santai terus lihat orang nguap? Tiba-tiba kita ikutan nguap juga. Nah, ini namanya contagious yawning, alias ketularan nguap. Kok bisa gitu ya? Yuk kita bahas fakta-fakta keren tentang ini. Ketularan nguap ini ternyata umum banget loh. Banyak orang yang mengalaminya. Kata penelitian, ini bukan cuma refleks biasa. Ini ada hubungannya sama rasa empati dan ikatan sosial kita. Di otak kita ada yang namanya neuron cermin. Kerjanya kayak cermin beneran. Jadi pas kita lihat orang nguap, neuron cermin kita sedang aktif, bikin kita seolah-olah juga lagi nguap. Keren banget kan? Ini nih fakta seru, gak semua makhluk hidup bisa ketularan nguap. Biasanya sih cuma terjadi sama manusia dan beberapa hewan kayak anjing atau simpanse. Penelitian juga bilang semakin dekat hubungan kita sama seseorang, semakin besar kemungkinan kita ketularan nguap juga. Jadi, kalau kamu sering ketularan nguap sama teman atau keluarga, artinya hubungan kalian erat banget tuh. Nah, nguap itu juga ada fungsinya loh. Saat kita nguap, aliran darah ke otak jadi meningkat dan bikin otak lebih adem. Jadi kalau kamu sering nguap, mungkin otak kamu lagi butuh refreshing. Nah, kalau kalian ikutan nguap pas nonton video ini, jangan kaget. Itu cuma neuron cermin kalian yang lagi kerja. Tulis di kolom komentar, aku ketularan nguap nih. Dan kalau kalian suka video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe untuk mendapatkan fakta-fakta seru lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.